Sasatin malu né punyan kayuné. Begitu gelah kal ngundang malu. Dia ngoyong malu ditu. Lautang, lautang. Aduh. Aduh. Kaki ijo. Éh, kaki ijo, aduh. Woi. Kaki, tiang teka mai lakar padané madadauhan. Bin sai lemeng nyén galungané, aduh. Kaki. Ngepangat nyén kaki mapuan, oh. Nyuh pang liu, pang ada anggon tiang lawan. Lémo, pang ada anggon lawan. Liu, anggon rako-rako, pang kéto nyén ada dong. Amun to nyén malu dadong. Nah, ketokan liu, ngot, ngot, ngot. Ngot, ngot, ngot. Nah. Hai. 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 Nang udiang mailah. Pantes risian. Mula jelema ngai. Nah, mau pragat kudu malu béja punyan kayu nélé nang adi. Tiga gini. Nggih, Bu Agung. Dini, Bu, Bapak Siraja. Ngeling orang kena. Pang prasida ngubah ayu ya intik-intikan. Mapan to pada nyaman di raga ané paling penting. Intik-intikan nyaman di raga paling penting. Ia di raga ngaé banten. Ia sing malu mada. Ia di raga lekad. Ia masih majemak sing malu anggon ngaé pokara. Ia di raga mati buin pidan. Ia masih lakar magetep sing malu negen padéwékané. Pemuka séta tangkal. Yén dadi ban melah ban upakara, intik-intikan sinah lakar nulungin padéwékané. Oh, kagak? Tahu sampun. Jani dadi, bo jani, jani. Patut melila cita malu, dong ngalap, kena opo ada jani, nah. Oh, kagak. Mémé. Kinang-kinang malu ada nang. Tumbén. Harus wénten ubah iki. Adi, adi tumbén ada nak kéné teka dini ya. Tumbén cang nepuk bojog lu selaku. Éh? Biasan bojog wani-wani kan nepuk kejas kecok. Wah, lemu. Wah, dia cara pil. Wih, ampura, nggih. Nak dados menuju, nggih. Sampun menikah, ya. Nak jaket ya, dados. Maksud lo? Tapi niki. Batis nih, batis. Batis niki. Cang mau menuju lén jelon. Kadén yang gaya macacak. Ya. Mara mau temu, kok bani nyacat nak lu. Ini pun lalu pernah nih. Elang apa ya? Ayo, ada kita juga kacat-kacat. Gitu. Ci anu. Ah, gitu. Nah, cang. Adung nak jeneng, awak jeneng kan awak ingin, bener maksud. Apa kadung tu? Dan yang Éh! Ulah tanah! Yang cara cicing semprot bensin kolonnya. Sing ngelék-ngelék ngenah aja nyemula jelema. Rayu, wah. Nyén ada nang rayu. Ida. Pas udah sing dari dia megaé cang tongos nah. Maksudnya punapi? Eh, ngelah ngajian ini kéné-kéné. Hah? Hah? Ada nepuk nang wani kerayaan bolon lo. Mantan ada siang kéto. Nah, jangan kéto. Mang. Bang, yang kéto. Ada ngomongnya. Nah, sok, aduh, Pak. Tumben di alas sebuah lalu. Jani. Hah? Nah, ini kelakuan jadi. Ayam. Eh. Ayam. Eh. Ayam, ayam. Eh. Eh, marah. Jelas nampaknya jak nyosor. Sing sani lah kena. Dah mudah angkin be bangkung nah. Lain yang pengurus sih. Nolak. Ya, ya, ya. Dia nak polos. Polos ini. Nyén maksud, Bang? Masih barang patuh. Oh. Ngalih-ngalih to langkahé dulu mayat orang mati. Ada yang mayat nyén orang mati. Cacing banget. Eh, macam-macam mau ya. Yang nih. Oh, oh. Eh, wéh, wéh. Amun yu bani ba aja aden saya. Yu baru saja saya. Kecuali. Kecuali apa? Yu nyak aja saya. Baik. Pang yang dini, pang yang dini. Kadang pakena yang dini ya. Wéh, dah, dah, ngayang, ngayang. Ngayang, ngayang. Ah, ngoyong dah gisiang. Eh. Eh. Udah jago meresek. Eh, itu ada nasib. Yang mula nasib lo, nyak aja mau kecaplok. Sing jadi kelih sing. Mula gandén nrimo aja nyak aja kéto. Jadi mana mau gisian kéto sing ada buat budek. Aduh. Bawang bilang ini. Yih. Kemudian dunia lo bede-bede ya. Nak kenal sama kenalan aja. Lo, ini semua, ini enggak, ini semua. Satu. Bukan negara. Kemudian. Ngoda tumben dia ngerasayang buka kéné. Suka kecunduk beli lén kutek bayuné. Rasa demen, rasa rindu maadukan. Uyang paling. Yéning sing sida ketemu. Udah kéné rasané, ngrasa tiang layah basangé. Udah ngaku basang layah. Nih, gua mau takon nih, nak, nih. Busan kena ke takon. Iya. Ya, walau sing banget kéné. Ya. Sing mang kenal. Kéngkén pitutur pekak, sekonén tawang patut mabasa peken bener. Masuk peken? Bener. Matian itu. Oh, di peken beli bakso gitu maksudnya. Awak kan di tiang. Raga Bali, dia pragat meli. Nah, Dados yang alih bebungkilan, icung raga basa dem, ni paham ni basa. Oh, iya, ya, basa. Raga dadi nak Bali, tedun ke Sengerajang, sing bisa, terus harus, harus ngaé, terus meli-meli. Bekawan dong, lahan itu basa di Bekawan. Artinya, iya, kéngkén basa luung, si lawar, ni lawar, kéngkén rasanya. Hah? Basa pang luung. Ngapang Madurasa. Madurasa. Ah, do lebihan sera. Lu ya. Ah, do lebihan isen, pengah, kunyit pengah gitu. Yén anu ja adung ja ketang mula. Kak, malu nang kowe gitu. Lablab, malu. Ah, kunyit lablab. Cina kau kayak lawar nih. Ini bolong. Yang aja bodoh, yang benar-benar gitu ya. Jero aksamang titiang. Minab wau nyaman-nyaman titiang rada kubluk nawinan pamerno ring sini. Kéngkén. Aksamang. Nggih, ngruduk ampun kan kéngkén. Ah, tiang adi sing ada nak ngredug gengan. Tiang masih. Oh, nyang ulah lemah jarum-jarum. Ah, beli kita jayangan, beli nang. Kan bagus sih kelihatan. Kalau silap méng buta, yén méng né kedap nyilap kan langah-langah silap. Yén méng buta jangan kawak. Pedas masih nu silap. Nanti melengis kan. Yén bagetan tiang dadi méng né. Oyong banyi. Galak-galak. Nak mula kéné lu galak-galak kéné. Ya, adi galak orangnya tuh. Nah, bener-bener yang matakon kira gue. Beli gitu dia. Beli yang gitu ya. Galak ada tuh. Awak sih bikin mie lah. Menang deh naik. Beli. Jadi yang mau beli kamu. Yan, Sengga Deleng, mentah. Ida Bagung Istri. Aduh, Ida Bagung Istri. Di Manik Banyu. Saking jagat Manik. Liangé dia Ratna Banyu. Lu ada liangé itu nih jegeg. Punika wantah hari. Ah, dia Windu Sari. Ah, aduh, lu juga itu beli. Bangun beli, Bang. Oh, niki sira niki hari niki. Ah. Dan tiang mapesengan Ida Ayu Komang Cantika Dewi Waryaningsih. Ada. Penyeruan ibu. Ya, penyeruan. Ida Agung Istri. Penyeruan masih benseng. Sira wau. Tiang mapesengan kecebong cantik jelita. Adi jegeg bada. Bada. Boleh lihat ini, Bu. Cara capung muncang adi. Nah, dua hati satu cinta bertemu di malam satu. Ah, asal lu ngono banjang, jarak dulu bawa gitu. Ah, saya keken. Kalau kene. Saya ngadi orang mau malu. Bilang ingat kan. Nah, mbok sebagai mbok, sebagai ibu. Yén kita pengangguran nemu lacur. Nemu siprik. Ini kata betul-betul. Hah? Oh, nggih, itu sing ikhlas tuh. Berarti ada bayu nih. Pilih mana? Anu, aku seneng sih, kan. Ya, gua kan sing kéngkén. Dia mau demen sing kéngkén. Karena ayo kenen karuannya. Ya nanti kalau nyeludek kan mau mengentel peninggal itu. Nah, mau kan dia mau cenik kini, mau alit kini, mau ambil itu dia lagunya nang. Gak bisa banyakan bisa lo. Karena mencen bungut matunya. Gue nak hancur gitu. Banyak ngunu. Ini mboknya ada tuh. Li bangun, Li bangun, Adi bangun, Li. Adi dadi mi bayang menunggu si kengke. Nah, bangun. Ci jadwal tegaan, nah. Ci bangun. Awak aja sampun ci boleh, pasti bosing kali. Ya, ada anak, Li. Ije. Titiang mawasta I Putu Windusara, Ratu Agung. Windusara? Inggih. Eh, sepan. Windusara. Adi Windusari. Adi. Windusari. Ada yang dia Windusari, Bli. Aduh. Kéngkénang kan ini. Nah, kéné Bli nah. Yang anu liu kal nguduh bengeng. Dia abeng-abeng ya, yang sedang nguduh marané. Minab wénten sané kirang punika kangkung. Liu konen nguduh. Mumpung nggak beli dini. Tongosnya ada yang lu kejap nah. Sampun, Ratu. Eh, ada yang jap abengin lu liu yang nguduh. Tiang sing nyidang bangun, sampun tiang boleh, sing nyidang bangun. Enak, ya. Sampun, sampun, nuwun, boleh bangun. Tiang ibu seru, tiang. Sing nyidang bangun. Kayaknya nadanya ada aneh. Windu seru. Windu seru. Windu seru, ya, windu seru. Ini windu saru. Saru kok aneh. Cara kaca sing mau susah. Bro. Ah? Dulu sekan-sekan. Oke, ini dulu yang jami. Eh, sing dadi bener kita ngiring itu, Agung. Apa banten nih? Apa banten main muda malu? Ayo, malu nih. Borin tiang apa lunga Cokor I Déwa, mriki naé. Ampun ngajeng batis papat. Apa? Méja, kursi. Wah. Sing idang, bintang yang sangkol yang jap. Mriki nah, mriki. Dini, dini, lagu dini. Dia lagu. Adi né nyangkol dua orang. Beli Putu. Nang mai malu, Beli. Mai, Beli. Purun titiang nampek, Cokor I Déwa. Kemudian sing, Beli. Kadang gelah ané niki, Beli, mriki. Lamun pesan tegalan ini, Beli. Pastika beli ané ngrasani, ya. Ratu Déwagung Istri. Puniki wantah sangkaning titiang. Sampun ketaler kawantu sareng belin-belin titiang. Dadong mémé kelawan petang. Beli Putu, nak mai paek nyegelah. Purun titiang. Kemudian sing, Beli. Beli, kok tingalin to, yén sing pelih dan gelah, ada telaga ditu, Beli. Waduh. Punika wantah kawangunan titiang sampun ketaler belin-belin titiang. Lunga Cokor I Déwa nang telaga itu. Beli, kok ngelamunin pesan telagané to. Kaitarin bunga sarwa warna. Gelah gak demen pesan, Beli. Nak beli ngiring gelah ka cecingak kemu, Beli. Terus, tiang sampun kebayang, ngiring. Nanging Beli. Beli. Tingalin ko di tengahing telaga, Beli. Ada angsa dadua. Yén biasané angsa warnané putih-putih. Kemudiané bénséan warnané masalang kuning, Beli. Déwa Agung Istri. Yén angsa sané masawang kuning punika, minab sangkaning dedinanipun wantah ngileng punika ring nutu. Mawastu daki dekilipun. Beli, nang Beli cingak-cingak ento. Yén rasayang gelah, angsa to luh nglawaning muani, Beli. Lanang sareng istri, punika angsa sané dikenawan punika wantah. Beli, mirip angsané masawang kuning to sing nawang. Kénkén demen angsané putih to, Beli. Angsané putih to sing ja lakar itungan tegeh éndéh. Sing ja lakar itungan daki kelawaning sing pepadan, Beli. Watu, yén sakadi manah-manahan, indayang cingak. Minab titiang punika angsa sané ring pangempot punika sané masawang. Taler cumpu sampun katuek kenehipun antuk tresna sané punika. Nah, yén kéto, Beli, nang Beli buin cingakin. Gelah kapertama nyingakin bunga ané mawarna kuning. Rasa tan mari gelah dot ngelahang, Beli. Mangdané prasida ajak gelah kapeteng kemah, Beli. Dados Palungguh Cokor Déwa ngarsang sekar sané mawarna kuning punika. Oh, Beli. Ingat Beli ngayah, Beli, gelah, Beli. Duaning titiang kawawa antuk jagat dué sampun kepala dué Palungguh Cokor Déwa. Sampun enjak kadi rasa ngambil sekar punika kadi rasa. Iwa pamanan titiang wantah menang dulu. Puniki wantah sekar sané ngarsang Palungguh Cokor Déwa. Kénkén gelah men, Beli. Beli nak ané ngayah kén gelah. Ngayah sampun adi. Yén bunga kadén biasané sungkanin, Beli. Lagu, napi jadi tiang purun? Malih bos wénten paudan dana mantri, pasti ke tiang jagi ke dana mantri. Pemuda sing, Beli. Yén suba gelah ané nganike, sing ada nak bani, Beli. Yén asapunika, titiang jagi ngaturang ayah durus, Beli. Men ring dija gelah negak, Beli? Nah, dini gelah negak, Beli. Punika bismillah. Men dija gelah negak? Dini gelah negak. Punika daki pisan. Laksanayang sampun salit arsa. Yan Palungguh Cokor Déwa jagi lédang, durus punika malinggih ring suku titiang Ratu. Ditu gelah negak, Beli. Nggih. Agung Istri, dan kenapi? Tiang benar mandum. Baru kaget. Eh, Adi, mara kali mondok, kan? Oh, mau sumpah-sumpah. Tegak mau bener itu di negara sama kopi, ya. Waduh. Sama tiang. Duaning sampun suwe bukan tiang wenten boleh enak. Tiang wenten. Ini kan gitu. Iya, gitu, Tegal, gitu, makanya. Apa kae negara? Jangan jalur ngalolo kene iki. Minyak, lu mau kelona? Titiang nenten jodoh, yen wenten sapunapi, sapunapi, Lena. Oh, nah, nah. Panyeroan duwe, nah. Nah, nah. Ada yang mana? Eh, minyak WA aja nih, yang mana? Cek, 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 cek. Gue apa? Ceng. Eh, cek gue. Kamu nama ada yang beli buku. Dan yang beli buku. Beh. Beh, ini. Daya itu. Iya, betawang. Uli gede pun penyingak, adingan betawang, kok. Dosen adingan, dosen adi sampai jatuh hati, ya. Oh, iri, kan? Iri, sing iri. Kakak itu tidak mau adanya celaka, tahu? Tapi kalau kakak ya, kalau sama itu, ya. Wah, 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 ayo, balik, ayo. Aduh, kan ngeliang-ngeliang nak nih. Aduh. Wah. Eh, kita taruh dulu ini. Ada cewek tuh. Asane ini jo mirip. Len ketawa. Tapi. Wow. Nih. Isi manting-manting. Tawang. Sira. Sini. Ya, sini. Asane pilar ini, asane pilar. Pilar. Ane onyang nak nawang tuh. Hah? Pilar. Aduh, pilar. Terkenal, terkenal. Spiral. Ada. Apa spiral? Spiral. Viral gitu, nah. Aduh, dagang. Aduh. Awak kecundang, eh. Niki tiang jagi ke Bringkit. Iya. Ada kucit. Anjing, ada kucit. Ora kucit. Kucit, ya? Ya kan seken, Ci. Engken. Celeng. Celeng. Potong, Ci, mula potong kucit. Yen kucit kan beli dori ikut, nih. Ci di muka ikut, nih. Mai lumeh, ya. Lumeh. Wanen san lagi ngelumeh, ngelumeh. Ya kalau lumeh, macam-macam gitu. Duh, duh, gitu, gitu. Amah. Tuh. Ada ngalo. Ada ugau. Ada ugau, ada sampi tengalo dikengetan. Artine? Ada lega, ada tampi makelo ketingetan. Ais. Bangkok. Ya. Artinya cara Pak Dada begini. Kalau lompat ada generasi Pak Dada. Aduh, wih, bisa ayo tuh. Mumpung ibu, kan iki no, yen tukar ngrarianang puri harus ngalih cewek. Eh, nika cewek-cewek niki ampun ngalih bejo. Dong, itu nang puri. Nek jani rabi alih. Calon kurenan, calon somah. Nggih. Yen bong calon somah maro ngae puri. Maka dari itu rayunan, rayunan. Apa rayunan? Rayu gitu, nah. Rayunan. Patuh layah basane. Mula gitu, rayu malu maro rayunan. Tapi nama titiang Dua Agung Istri. Titiang Mas Laso tuh. Kan orangnya, kan orangnya. Niki sane ni ane ganteng, tapi nggih. Kenal aja. Ada, ada, Jangan lah ganteng. Oh, ada yang ganteng. Ada. Cara penyanyi. Nih, cara penyanyi nih di Jakarta nih kan, tapi. Oh, ajar, ajar. Oh, pasti dikira cara dong. Penyanyi Jakarta nih stroke tuh. Ini mati, mati. Dulu. Dulu. Wah, niki dia ada stroke. Tugas nih, ini asal Berarti ngetel puasa kena. Tuh, lebih sih ada nih. Tapi Nih, lebih Wesley. Oh, epilepsi. Epilepsi. Wéh, wéh. Apa yang sedih tu ni? Oh, gesto kan ya anak tumén, ayahan gesto. Eh, ayahan bahasa Bali no. Apa? Ayahan. Ayahan. Bahasa ulung di bebang ni. Oh, yén ayahan tu nomor satu lekad malah ya. Nang ayahan tu. Wéh, baru ning tu yén ayahan niko timpalné bébék. Hah? Siap ke siap? Ayam. Siap. Bahasa Indonesiané ayam. Oh, gitu dah. Oh. Gelah nak berkalota terkenal sugih, bagus, mawibawa. Wih. Akal ni artis. Nggih, wih. Pasti né viral magending dangdut nika niki nggih. Hah? Magending dangdut Jakarta to. Sing tahu, tahu ayah demen. Ya kan saya kok kafe lah no. Ampun nika nika no. Tu orang. Nak kita di kafe nak dangdut. Oh. Eh, yang suud yang dadi raja lah ni, dadi jero ya. Jero napi? Jero tapaan. Tapak. Tapak napi magending dangdut? Ngiring sesuun Ratu Ayu. Ratu Ayu napi? Nyoli di Banyuwangi tu. Ayu. Duh, ya Ayu aja. Itu mah solah. Kan di, nak biasa di pura masolah. Gitu. Ida masolah, dua sopa di kafe. Mih, kanti ngaseng dulu. Ini raja apa-apa nih? Tumén dadi raja. Apa raja jauh ke kene aja. Nih. Sing jauh. Nah. Buang. Ah. Gék, gék, gék. Wéh, gék, gék. Yén ngomong. Dari orang-orang gitu. Aduh. Yang sutradara apa angin. Oh, gitu. Gék, gék. Yén ngomong, mejujuk. Tadi nyongkok ngomong. Berarti onyang mana pong cang kate. Bilang ada anak ajak ngomong, orang yang mejujuk. Wau nak piragi di tiang tu. Hah? Pun nak kisi-kisi, oke. Sing gede tu. Apa? Yén aliang saya di beburon, bisa kadéna siap boiler aku. Sing. Sing, nah, coba, coba. Sing siap boiler, sing tahu. Coba nyi merera tu, coba nyi merera. Oh. Oh. Yén aliang beli botol minuman. Nih. Nih bir. Bir. Botol gedé. Nih, Sprite. Yakult. Coba nih, mererot, coba nih, mererot. Coba nih, mererot. Nah, aduh, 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 aduh. Oh, yén aliang di jalan raya. Lampu lalu lintas. Ah, cocok. Polisi tidur. Ah, belum, belum. Kain cicing. Oh, nggih, nggih, nggih. Coba tuh, nggih, coba niki mererot. Coba mererot, oh, coba, coba nih. Oh, coba mererot. Oh, oh, ayo, ane balik. Itu senang saya. Ane niki, yén aliang di WC. Nah, niki shower. Oh, shower. Ane nyemprot gitu. Niki keran otomatis. Niki kloset duduk. Pas, pas, pas. Cek. Nih. Cedok wék. Cedok wék. Wék, bau wék, lain malu cedok tu. Bin jaruh wong ngono semua. Ah, ampun, wénten cewek kene. Nah, kalau ayu, yo mancing-mancingan kedua gelah, yo mau genep gelah bisa. Tapi bisa ngeliat tuh. Hah? Bener, orang menang, coba. Bang, gending, gending rakyat, dangdut. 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 Happy Salma. Weh, Happy Salma. Dangdut adi Happy Salma. Ada. Ada. Dangdut Happy Salma. Elvi Sukaesih. Oh, gitu benar. Happy Salma. Ya, ya, nah, lihat di Jakarta cara Ico. Hah? Ico Krisnawati? Ico dulu. Ico dulu. Walu nak kira. Hah? Kalau nara. Suun, suun, dadi patih, jani dadi raja bunuh. Nah, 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 nah. Jak inguh, cang. Jani kerja, jani. Cang kalau melinggih. Melinggih. Saya guru. Hah? Tapi bukan guru, melinggih. Nak kena cang, cang raja jani. Ini marun sama budoh ngono seperti. Apa aja kemana orang? Terus latihannya misi saya gitu. Main-main ini. Nih, nih, nih. Yang udah bisa. Nah. Orang gitu, pasti ngi kan empuk. Bos yang ada. Buktikan. Buktikan, buktikan, bos. Buktikan. Cen kene, celemi. Apa lagi? Nabi ya. Memunyi dong. Meniki napi? Oh, permisi. Salah. Iya. Yang tuni memunyi ngrepet sing dingeh. Yén buduh ben misi bongol. Sing bongol dogén. Yén mau buduh, bongol, buta. Bongol orang jangan. Nggih, coba, coba dulu. Iya kan seret. Nggih. Jani silih kéné clip on-é. Né ci clip on dah. Niki clip on. Clip on. Nah, ci klip-klip ci silih cang. Ada liu. Tepuk tangan. Apa tepuk tangan? Tumben ada sing ya. Kalau petang siang mie kan perlu orang tepuk tangan di mana? Né anggo sejarah. Cang dadi raja buduh. Tumben pabalih kén Bapak Gubernur. Adi Pak Gubernur. Bapak Gubernur bersama Ibu. Om Yangé. Om Yangé. Halo. Halo, ada Om Yangé. Ada ngomong apa mémé tu jak papan tu, eh? Om aing. Yang kan raja, nguasang jagat dini di Bayung Bayung Cerik. Wéh, di Bayung Cerik nak bibi ngigel. Raja stres nih. Aduh, inguh cang dini wéh. Di, apa adané judulnya? Menawa Ratna. Di Menawa Ratna. Itu Menawa Ratna niki. Menawa Ratna. Ingat-ingat nah bareng lah. Mula-mula bisa stres yang milu nih. Di Menawa Ratna. Om nak nguasa jagat Bali. Di Om. Om nyén. Om jak Tanto. Aduh, ngawag-ngawag kan. Mula saja yén di seni, mula ya sayang, mula seken. Harus. Belang aja nih, Neng. Lagi? Hah? Jangan ada orang apa? Mula seken, mula. Mula seken, mula. Kemudian terus yang gugut buyung nih. Wih, semua sikat melindungi. Kan yang itu meju, kujak, kujak. Wah, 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 wah. Wah, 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 wah. Permisi, weh. Nek lanang diangkut. Aduhai sang bidadari, benarkah kau membenciku? Ataukah memang kau tak sudi lagi? Bintang kecil. Yeay! Tolong gendeng ni ke bintang kecil. Enak itu, encak mah kita orang yang. Yeay. Tapi cara nak kerauhan. Isi mencak, ah. Berarti radio kebiak-kebiut ini. Sing kebiak-kebiut. Kan? Ledat-ledut. Beli bagus saja beli ngerayu tiang. Rayuan beliné gombal, gaé tiang melayang-layang. Beli bagus saja beli satata kéné. Tang obeng malu cetok. Tang obeng malu cetok. Tang obeng malu cetok. Sekok, sekok. Kacang hijau jepuk, kacang hijau jepuk. Nak mau gendeng, ngerayu, Ci, tang obeng malu cetok. Musik, musik, musik. Berarti musik itu sambil ngenin tembok kan ya? Ayo proyek. Kenyem manis nemu madu. Asik. Kainang hati setata rindu. Oh, asik. Bilang wai atau ketemu. Sing itungan malam minggu. Kadén templon nagih pesu. Rak nutug bis, rak nutug bis, rak nutug. Sing! Macet rak di Batubulan, usan. Musik, musik, musik. Enying budal murah. Dah, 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 dah. Lanying jeroning praja. Dah. Oh. Kéné, Bok, kéné. Cewek Banyuwangi ngrauh né. Oh, oh. Lakoné apa, Mas, mantep? Oh, ora ana ketok ngono iki ora. Paling cicing ora gitu. Ora iso, ora iso. Manis kenyem iluhe, manis menganyudang ati. Peteng lemah nadi ingetan, dot beli nganggon gegelan. Yen anak lingsir ngorahan, manis madu keucap. Tusing lebih, tusing kuangan. Jegeg ragan idine. Yeni umpamian gula batu ragan atine. Anggon beli tambah rikakala merasa uyah. Ditulung injuk ati, terima tresnan beline. Beli nyagelaka. Beli nyagelaka. Enak ati bagi. Tore, tore, tore. Tepuk tangan. Tore, tore, tore.